Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel saya ya, Rahman Channel. Dan ini di sini saya dan teman saya Mas Panduk. Ini ngomong Mas Panduk udah lama nih nggak bikin konten. Ya, udah lama. Masalahnya itu Mas Beto sibuk terus. Mas Beto sibuk Itu kemarinnya pasiennya numpuk di bengkel. di bengkel. Kita ngomong lagi makan apa itu? Sampe bakar. Sabu bakar, ubi bakar. Bukan ubi. Naon atuh? Ini budin. Budin guys. Tela. Lain mah budin lagi. Bukan. Kayak sono ke Mas Beto ya. Sono, Biasanya Mas Beto teh kamus Sunda. kamu Sunda. Jadi ngomong-ngomong dia ya kamari urang teh jelema urang Ya, nama kambing. kambing gituan kambing teh da anyar gini anyar Nah, anyar daya batu kabesekan lah pokoknya lamun setiap naik dahar pasti kabesekan yang batu kumaha tanya bisa gitu kambing teh ke Mas Beto ya biasanya so kayak gagasan aja udah ide lu penelang dokter hewan itu teh Mas Beto ajarannya ajaran kita telepon bukan tuh nomornya Mas Beto telepati atuh telepati kumaha telepati canggih cing jadi diharap panggil lah teriting sampai nama dah saya dulu nurutan panggil Beto. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Anjeun saha? Assalamualaikum. Beto. Hadir. Ngebul. Beto. Aya. Ayah dia. Ulang dijemput datang pun tiba si Beto datang. Kenaraon. Oh, calik sok. Karu wah, ya naon. Bahas coba. Tepang ke mana wae? Sibuk di bengkel. Pak, saya dulu. Salah mari. Dokter kita. Dokter kita. Ya naon karu wah dia ya. Jadi kieu nya. Kali yang modal saya kedeng euy anjing. Yang Kelah aku modal saya kedeng. Aduh. Aduh, sorry. Saya modal saya kedeng ya. Kelah. Jadi betul. Ada ya modal dia. Jadi kan teh beli kambing. Beli kambing. Kecil. Ya. Batu pilek. Ales mah teu, salah mah teu. Benar euy. Kales mah. Tak di nama rek dibere kontraksin. Aduh, mas jelema wae mah Kontraksin. Oh, tadi orang geus balik ka warung kontraksin. Tapi orang papanya jeung ieu geuning. Di Jawa Sepandu, bebeja, solusi. Cenah aya dokter hewan Aya dokter di Ciparanti hewan. teh. Ada orang dipromosikan dokter hewan. Roberto Carlos dokter hewan kita, oke? Kayaknya bisa aku jenang kumaha ya. Stok masih banyak. Masker kambing ini bagus ini. Bagus. Iya. Untuk apa khasiatnya itu? Ini masih ada nih. Gemukan. Aduh, Ini masih ada ini. berbahaya ini. Ini panas guys. Kerjelema kambing ya. Tadinya itu untuk makan kita, tadinya itu disuguhkeun. Terus saya cukup aja. Iya, disuguhkeun. Jauh-jauh ngonang dari kota Ciparanti. Iya, penggemukan tuh luar biasa ini mas. Aduh, Berarti kalau bisa Sarana kumaha itu sarana. ya saya pesek, Cek lah, dikupas, lupa, langsung peteskeun berarti kieu. buang kulitnya. buang kulitnya. Panas sayang. Ini sudah matang, ini Iya. membuat Buat makan kita. kita aja sama kopi. Ya. Aduh, nanti kalau punya yang ini lagi kupas aja kupas, Ya. potong.
kasih kambing, tapi awas jangan dikasih ke kambing betina itu. Kenapa? Nggak boleh. Nggak boleh. Bajir. Nggak boleh katanya, awas jangan dikasih ke kambing betina ya. Iya. Jadi kan kambingnya nanti terlalu gemuk. Terlalu gemuk, bahaya. Ya ngomong-ngomong, obat flu batuk kumaha ieu jang kambing. Nu mana lan po, nu mana? Ah, Terus modal ke somesan. Oh, dari tecen omeh we Oh, ngapura ieu. omeh. Omeh lah, sorry. Ing bau. Sorry, udah omeh ya. Tai. Nah, ayeuna urang ditemongkeun kambing nu baru gitu, nu flu batuk. Gitu tah. Ning serap. aduh, Nih, ini kambing baru ini. ini kambing baru nih. Oh, di jenis PE Mas ya? Iya. Jenis PE ini bagus. Lampuna Tuh. urungkeun. Ini jenis PE, tuh telinga panjang, ajengkal bos, ajengkal. Mantap. Tapi penyakit ini penyakit. Iya, flu batuk nih. Oh, aduh, gampang. Pakai apa? Tadi pakai apa ini kemarin? Kemarin pakai bodrek sih. Bodrek. Ya, Aduh, diketawain sama tetangga. Masa kayak anak kecil katanya. bahaya itu. Lo untuk SF gimana barian ayo. Itu yang itu sama enggak ya itu? Itu enggak, itu. Aduh, Itu sehat itu. sehat. Meteng. Ngesereun eta, ngesereun. Ngono. Oh iya. Itu yang ini semua sehat yang ini mah? Ini sehat. Pada sehat ya. Itu yang kecil tuh. Ini jenis Bligonnya Mas ya? Ya, Bligon. Bligon ini peranakan dari Cenduro. Iya, Tuh, hebat-hebat ini mbenya. tahu ya. Hebat-hebat. Beliau tahu peranakannya asli mantri itu. Ini PE juga ya? Ini lihat nih. Ini PE lagi. Kalau ininya beda ini Mas ya, satu ya? Ini beda ya daripada uang mubazir habis gitu-gitu aja. Mending dibelikan Nah, aja. lihat ini. Ini Nih. Jawa Rando ini bukan PE ya. Beda. Dari telinga beda, muka beda tuh. Beda. Jadi cuma satu aja yang Itu iya yang itu. oh iya. Ini enggak, nih enggak batuk ini. Enggak ini. Enggak sehat. Mantap ini, Bos. Telinga. Sudah kawin kan ini? Udah kemarin. Oh iya. Baru 1 minggu itu. 1 minggu. 1 minggu. 1 minggu belum masuk hitungan ya. Belum, badannya juga belum ini. Belum. Kalau sudah hamil ininya juga bersih. Meling ya. Iya, herang. Kamu coba Sunda mah herang. Herang beuteung gede. Oh. Lumayan lah sawung gede, ya wae. Oh, langsung let's go. Let's go. Nih yang ini nih. Caranya ini gimana ini, Bos? Udah sekarang mah jangan keluarkan dulu. Ya. Simpan aja di sini. Kita nggak ada ini bakar dulu. Bakar ya. Oh iya. Bakar ini sudah ada ya ini. Ini sudah ada. Habis tadi ini. Ya. Gimana? Kalau ada ini pohonan daunan yang Yang basah? yang basah. Oh, disimpan ke sini. Iya. Kita ngambil aja dari Itu habis ini makanan. Habis makanan bawa aja. Yap. Nih. Kita bakar. Ya bakar aja bakar. Kalau ada ini Apa kekurangannya ini? kurangnya ini itu apa? Tai. Oh. Tai
Jembe tainya. Oh, kotorannya. Iya. Ya, saya ngambil lagi ya. Iya. Ya, apa ya, Mak? Pakai tangan ya. Yuk, kita ngambil. Ini, oke. Ikuti terus ya. Mau paraban ya guys. Ini juga ada paraban ini. Nih. Jadi kalau teman-teman semua di rumah punya kambing seperti ini, ingusan, batuk, gak usah dibawa ke kantor pos, gak usah. Gak usah dibawa ke Kapolsek. Ini, Cukup ini aja ini. gini cukup, Bos? Cukup. Kalau ada banyak ya kalau bisa. Oh, tambah lagi ya. Tambah lagi. Ini kandangnya baru. Tadinya dari sebelah sana. Pindah ke sini. Dari atas. Ya. Cukup lah. Jadi sih kalau bisa banyak ya di rumah. Ya. Pinuh ya, jeung pinuh. Jadi kan ngembul. Ya. Ada Ngembul asapnya. asap ya. Pakai campai-campai harupat. Oh, itu mah bismillah saja. Bismillah dalam hati. Ya. Kalau Yang bisa penting yakin gitu. yang penting yakin. Yang penting yakin. Ini kalau bisa tiap hari, Mas. Tiap hari ini seperti ini. Ya. Walaupun nggak ada kambing yang apa namanya ingusan, Ya. yang ingusan, tetap di sini pakai ini, Ya, KMB ini. bakar kotorannya. Ya, ini kan menjaga-jaga saja. Gitu. Kalau sudah yang ini kan apalagi harus tiap hari ini. Tapi- Kalau bisa, Ya. di sini pakai ini, Pakai seng. Ya, jadi kan disungkup. iya disungkup itu, tutupkan. Oh, ditutup. Ya. Tutupan blek Paham. seng, jadi kan banyak itu si asapnya Ya. segini ya, banyak asapnya. Asapnya disalurin ke sana. Iya, kan juga kalau bisa dekat di sana. Oh, berarti di belakang kambing ya. Ah, Sekarang kan iya. lagi musim angin barat ya. Iya, angin kulon. Angin kulon. Iya. Oh, gitu. Jadi kan si asap ini kan masuk ke ruangan sana. Oke. Iya. Kalau begini kan cuma contoh saja ini Mas ya. Ya. Nanti bisa dipraktekkan di rumah. Buat Oh, jadi abang-abang. simpel ya, gampang Iya, ya. gampang, nggak usah bawa kambing ke apa namanya? Ke apotek. Nggak usah itu apotek. Kirain Komik aja lah. dibawa ke apotek dikasih komik sama kontraksi. Aduh, bahaya itu, bahaya. Aduh. Ini juga cukup ini. Oh, gitu. Ya. Kasihan itu, kasihan sekali itu. Ini Mungkin Mas itu Beto, sudah lama itu ya. Bang Beto ini tahu dari mana ini? Walau Apa turun temurun ini? turun temurun sih ini bang. Dari Iya. kakek nenek moyang. Iya. Kakeknya kakek Iya. itu. Kakeknya kakek itu apa ya? Jangka wareng. Jangka wareng, udag-udag. Ah, naon gitu nah. Liur. Liur bukan nama. Iya. Buat ini sudah mulai asap ini. Ya, Sudah mulai berasap. Apalagi kalau disimpan di sana itu. di bawah kandang. Iya, di bawah kandang. Oh, iya, Diungkep Pak. pakai itu seng. Aduh, mantap. Oke. Praktis ya. Praktis. Saya jamin itu seminggu saja. Terus Sudah sembuh. sembuh, jamin. Oke. Nanti seminggu dilihat. Ya, lihat lagi saya kesini lah. Ya, diliput lagi. Ya. Perkembangannya gimana, kekurangannya apa ya. Makanya kalau beli kambing itu harus Hati-hati. hati-hati, lihat dulu. Iya. Turunan apa gitu. Iya. Harus Terus teliti dulu. tadinya kan itu gantui takut habis uangnya. Ya, Ya daripada habis, karena habis ya. koleksi kambing gitu katanya. Bagus ini buat kalau di kampung itu bagus lah.
kemarin ternak itu coba sama kacang yang kecil. Kelinci. Kelinci Kelinci itu mah. asli itu kelinci haleutik Kelinci. gede kieu kesanakan Tukeurkeun yang ieu. tukeurkeun nang hiji Anu opat. opat Anjuh. anak gede kieu ari bulu asa kieu ODGJ. ODGJ asli Nah, kalau kambing itu gak perlu dicukur. gak perlu Gak perlu. itu dimandiin boleh Boleh dimandiin biar ini bagus. biar bagus Lingsing. ya dijemur ya biar Apa lingsing sih ya? lingsingnya Lingsing. oke lihat lagi Ya, ini cukup ini saja ya. Cukup Oke. saja seperti ini. Ya kalau bisa ini banyakan ini tainya, kotorannya banyak, pakai tank. ini yang kemana ya dan boy ya enggak kurang Ya enggak lah. John, kemana yo? aduh. Ya mah. Suhampura aing eta tadi ke ditu, ngiribeuteun. Oh no. Ngodol main ceret koneng. Karena ini rasa rasakan ngiribeuteun mah ieu. Pakai bae mana? Oh, Orang lamaan. Lagi beja wae ke si John Spanduk ke laku ngacarana nya. Tadi si Jun Huru ke mana sih kene? Neang dia teh pas singan meureun. Iya, boboon jalan puncak teh aing euy. Anjing. Yang ke ngobrol ke macarana si John Spanduk. Jadi kami apa? Jadi kau terus nyeritakeun bae sampai Siap. kopi masa no jauh teangan dia. Oh, kan kurang kopi di Ane iya betul ya. Boleh mereka tapang. apa? Ya, Kunaon? bahaya, umuran. Bahaya, umuran. Dan ya, tinggalnya 4 bulan aja. 4 bulan. Iya. 4 bulan. Tapi orang teh kan apa ciri-ciri nu jeung gede jeung eta euy. Oh, Besok besok lagi Besok. saya, iya. Besok Besok libur. lah. Kerja. Libur. Siap. Besok lagi saya ceritain, kasih tahu bagaimana Iya. caranya lihat Berarti kambing. besok aja stop. Penonton Iya. biar gak sabaran nontonnya. Iya, Besok berarti ya. besok aja. Oke. Berarti tadi udah itu ya ke itu ya ke Spanduk ya. Ya, ya. Karena aku nanya lah. Ya nanya Siap, aja siap. lah. Oke, terima kasih ya kepada Ya. terima kasih banyak ya. Siap. Ya. Dan segitu-sekiannya dari channel kami ya, dari channel, dan lupa jangan lupa di-subscribe juga ya dari channel Ramban Channel ya. Subscribe, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Dan jangan lupa terima kasih, salam. Assalamualaikum, hampurasun.